Good morning, madzuka bwanji konse kumene muli. Pali nkhani pano pa Zodiac Online. Nkhani iyi ndiyofunika ndithu maganizo chifukwa remember kuti you never know, chifukwa nkhani iyi ndiye yakhudzana ndi kundende. So zimene tizikamba pano, maganizo amene muzipereka azikhala akukamba za anthu ifeyo anthufe, chifukwa siti palibe guarantee kuti ifeyo kundende sitidzalowa, right? Chifukwa you never know kuti kutsogoloku sikuti ndi onse amene ali kundende kuja kuti analakwa ya ena sanalakwa kumene kujako. So you never know. Ndeno makamapereka maganizo dziwani kuti maganizo ameneyo mukudziperekeranso nokha, tikudziperekeranso tokha kuti zingakhale bwanji. So apa nkhani ikuti bungwe la Center for Human Rights Education and Advice CHREA lati nkofunika kulola akaidi mndende za dziko lino, kusonyeza kuti nzofunika kulola kuti ilola ifeyo nthawi imene tili kundende ya kugonana ndi achikondi awo mchipinda chapadera akapita kukawaona kundendeko. Mkulu wa bungwe la CHREA Victor Mahango wauza Zodiac Online lero kuti kusoweka kwa mwayi otere pakati pa akaidi pakadali pano kukupangitsa kuti manja azisokonekera. Anthu omwe akazi awo kapena amuna awo ali kundende nawo amakhala ndi zilakolako zogonana, ndipo ena amapeza zibwenzi zogonana nazo zomwe zikupangitsa kufala kwa matenda a tero Amahango. Mneneri wa nthambi ya ndende Stephen Meke wati akaidi ndi oletsedwa kugonana ndi achikondi awo ku ndende chifukwa sizovomerezeka malamulo a dziko lino. So nkhani ndi imeneyi akuluakulu, tidye mitu tiganize bwino, and tikamaganiza tikamayankha tisamayankhe ngati kuti akundendewo. Tiziganiza kuti kodi titakhala ifeyo tili kundendeko tidzafunanso kuti lamulo limeneli likhale motani, right? Sangoganiza zoti basi kuti akundendewo. You understand what I mean? You understand? So yetu ndenkhani ndimene yakuluakulu. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.